Para bailar y cantar. Vamos a empezar cantando una canción así para entrar en calorcito. Y esta se titula Estoy aquí parado, un poema de Miguel Óscar Benassa, que ya saben ustedes que es nuestro capitán y su poesía nuestra capitana. Adelante, Kepa. Matamos los zarapatos.
ideas, mis propios deseos como hombre. Este siglo vi morir a Dios, y en mi regazo también, a punto de morir, la poesía inutilizada por la moda, mal vestida para que su ser sea la fiesta que la nombra, llena de flores y de muertos, pequeños llantos más que gritos, pequeñas vueltas de la vida más que grandes viajes. Canto y mi poesía es una voz entre las voces. Llegué hasta aquí dejando en el camino todo lo que tenía. Los caminos eran tan abruptos que hasta mi ser me pesó. Y tuve que dejarlo. ¡Ole! ¡Muchas gracias! Bravo, ¡qué maravilla! ¡Bravo! Bueno, y ahora sí, tiempo para bailar. Thank you.
Toma ya. Muchas gracias, amigos. Bueno, a ver, ¿por dónde salimos ahora? Por peteneras. Es que no sé peteneras. Hacemos el... Sí. Dale, dale. No, joder, pues nada, que hicimos en Alcalá. Ese. Ah, lo hicimos en Alcalá. Voy a coger el poema. Dale. Querida Málaga. Ah, el de... Ah. Es el que era por el toque ese... A ver. Thank you.
Navegar por los mares,
voces que se miran hasta el final para animar las aperezas de la muerte. Vale, venga.
Qué bonito que es el arte. Estarán bailando ustedes en casa también, ¿no? Bailando y cantando, digo yo. No desaprovechen esta energía tan buena que viene del teatrillo Grupo Cero y de los poemas de Miguel Óscar Menasa y de estos sus discípulos. ¡Viva Menasa! ¡Viva! A mí la poesía me lo permite todo. Vamos a dejarlo todo aquí, partir la camisa. Gracias.
los tres sentidos. Sí, a tres. Y ya con esa nos vamos a ir despidiendo porque después vienen los poetas despiertos en acción. Lo sabía todo y lo olvidé.
viajo sin rumbo, porque olvidé el destino del hombre. Tanta muerte y tanta locura, tanta soledad. Mejor viajar sin rumbo, mejor detenerse donde nadie se detiene. Cielo hay en todas direcciones. Fui un perro, lo sé, buscando en la basura un pedazo de carne y, sin embargo, extranjero y feliz, quiero para mí lo que me corresponda. Orgulloso de mis defectos, soy un pavo real, sorprendido por sus colores. Hasta aquí, amante de las virtudes de los otros, quedé sensible al asco. Picoteo todo buscando el sabor deseado, y el sabor deseado está en mí. Normal, normal, eso no pude nunca. Alcanzo las primeras arenas a fuerza de coraje. No huyo del mar, lo abandono, incendio el mar. Abro caminos en los pantanos. Busco entre las fieras un destino. Mejor no tener nada. Mejor andar por la vida como si el mundo nos perteneciese. Pisar aquí y allá, quedarse siempre en el mismo sitio y volar, en breves instantes en Los Poetas Despiertos en Acción. Muchas gracias. Hasta dentro de unos instantes, aquí en la televisión española del Grupo Cero.